Good afternoon, everyone. We are here in Barangay Campuyong Covered Court, and we are about to give the children some food sponsored by si Darna Hoa Verdeja and Vanessa Chun Quizon from the USA. This is their advocacy to feed the children and let them have some fun for some sort of games. And now we have here the barangay captain of Barangay Campuyong. Okay. Sir. Maupay nga kulop, ma'am. Nagpapasalamat ako ha nag-sponsor hini nga pagkaon ngan sugad man han games kan Ma'am Vanessa Verdeja and han iya anakon nga hi Sidar. Damo-damo nga salamat. Zoe, ngadto kan ate, ngadto kan ate, Zoe. Upod, upod, ngadto, upod, upod. To. Adto nga linya, winner. Waray pagdaog, sige, puroko na, puroko, an waray pagdaog. Sige. Ano an waray pagdaog? An kababayen-an la, an kababayen-an. Sige, kana nga di, an waray, sige na, di ikaw magdadaog. Ayun ang last. Sige. Sige. Una, pidot, pidot. Lines. Duha nga linya, duha nga linya, pahalaba. Pahalaba nga linya, duha. Oo, sige. Bale, tikang didto. Salamat, Sida. Linya la kamo, linya, linya la kamo, linya, linya. Bitin. Pwede la linya, bitin. Diri na siya. Diri na siya. Ano? Salamat, Andrea. Diri na siya. Diri na siya. Ano, ano? Salamat sa Diyos. Ano, diri matima. Adi matima, adi matima, adi. Ay, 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 ay. Usa la, usa la, usa la, usa la. Daming salamat sa balita. Ano, ano? Diri siya? Diri. Awa, awa, harani, harani. Sige, sige. Naduha kamo winner. Sige. May-ada kamo tag 150,000. Pamati, anay, pamati, pamati. Palaba, anay, linya, anay, palaba, anay. Palaba, palaba. Linya, sige, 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 muna ka. Linya, linya. Ay, pamati, wala na ko dito, gusto ay. Ano ka dito? Pwede, pwede magpalaba. Dito na, dito, ayaw na magsiksik. Dito, dito. Dito, eh. Pasada ikaw, eh, pasada. Ayaw ka magturuan. Sige na, sige na. Padala kami. Sige, sige, distribute na. Puro ka na, puro ka, puro ka. Adi na, adi na, adi na. Puro ka na, puro ka. Sige, puro ka, puro ka. Siyempre, hindi ka ayaw, hindi, hindi. Hindi ka man. Hindi ka kaon, hindi. Okay, what is your name? Kenneth po. Pira na pala naton edad? 12. 12. Kumusta man an imo experience kanina? Nag-enjoy po. Enjoy ka po. Hain man an mga uyas an imo naupayan hin duro? An kuan, an palabalabayan, kuan, an, ano? Longest line? Opo, longest line. Ay, ikaw an winner, ano? Usa ka an winner. Okay, asya ito an giupay. How about iton pagkaon? Marasa? Okay. Ano man iton imo maisisiring iton aton sponsor? Damo po nga salamat ha iyo, han mga sponsor. Han Ate Vanessa. Ate Vanessa at Kuya Siday. An amon pagpasalamat han nag-sponsor hini nga paisanisan, han feeding ngan sugad han games kan Ma'am Vanessa Quezon ngan sugad han iya anak kan si Darver Dia, damo-damo nga salamat, nag-enjoy an kabataan. Duro. Damo gihap nga salamat, Kapitan Jumong, han imo pagbulig ngan siring pa, nagpakita ka gihapon hin imo pagpaambit hini nga imo mga constituents. Although mga kabataan pa ini hira, pero nagpakita ka gihapon ha ira hin siring pa, pagpapahalaga. Di ko maaram an Winaray. Pagpapahalaga. Okay, sige. Okay, thank you so much, Vanessa and Cedar. May you continue this wonderful advocacy, feeding the children and also giving some fun through games. Igpadayon la, siring pa naton. Igpadayon ini nga iyo adbokasiya kay dako iton iyo nahibubulig ngan nakakapalipay kamo hiton mga kabataan. God bless you both. What? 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 Sige! Sige! Puroko la, puroko, puroko la kamo. Sige! Balyo, balyo, balyo! Sige, unina na siya. Tatagan naton niya. Sige, sige.